El cultivo aeropónico es una forma de agricultura en la cual las plantas se colocan sobre una estructura que puede ser inclinada, totalmente vertical, plana o redondeada, a la cual a través de unos aspersores se les aplica agua, más los nutrientes que las plantas necesitan. De esta forma puede aprovecharse el espacio verticalmente, tanto como nuestro diseño y recursos lo permitan. En la imagen, puedes ver un sistema aeropónico para cultivar lechugas que multiplica por 8 el número que podemos producir, respecto a un sistema plano, horizontal. Con estos diseños podemos producir más alimentos y hacer un uso más eficiente de los recursos naturales para la agricultura.